Azul, azul, d rrbeḥ fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi-ni di ɣur-i, ass-agi tebɛet-iyi-d alamma d la fête, twalam acu ara d-nseww. Dagi ṭṭfeɣ ticcert, ḥawlet ticcert, xedmeɣ-as la sauce soja, win ur nesɛi ara la sauce soja, ad ixdem taɣenǧawt n tamemt, rniɣ-as, ḥawleɣ-as llim, le citron. Après, pour les épices, xedmeɣ-as lkemmun, ciṭuḥ ifelfel azeggaɣ, ifelfel, isem-is lkesber iẓdan, lemleḥ, ifelfel azeggaɣ, ṭumaṭic n tbewwaṭ. Lemleḥ, ddreɣ-d lemleḥ, rniɣ-as zzit. Zzit dagi xedmeɣ-as zzit uzemmur. Win ur nesɛi ara zzit uzemmur, maɛlic ad txedmem zzit n sango. Ulac akk aɣbel. Ha-t-an lḥut-agi ara d-xedmeɣ, d taḥutiwt d tameqqrant. D'ailleurs, ur tt-yettawi ara uplaṭu-inu, je suis obligée ad tt-bḍuɣ ɣef sin, ur ken-ɛniɣ yakk s beṭṭu. Mariniɣ-tt akk akkagi, skecmeɣ-as akk bien la marinade-agi-ni xedmeɣ. Twalam, teẓram, lḥut-agi tebɛet-d. D'ailleurs, à la fin ad twalim belli ur yesɛi ara yakk isennanen. C'est juste kan aɛrur-nni akka deg tlemmast. D aya, dagi mi t-mariniɣ, ad t-kkseɣ de côté. Ad d-uɣaleɣ ɣer lebṣel. Gezmeɣ akkagi lebṣel, ḥawleɣ-as akkagi ciṭuḥ n lebṣel. Teẓram nekkini d tameɛcuqt n lebṣel. Zwareɣ-t i uplaṭu. Mi t-sɛeddaɣ akk di la marinade-nni, zwareɣ-t i uplaṭu. Rniɣ lbaṭaṭa, gezmeɣ-tt akka. Ad tt-sɛeddiɣ di la marinade-nni. L'habitude ur wen-skiddibeɣ ara, jamais sewweɣ-d lḥut s ubesbas. Jamais di ddunit-iw. Ur skiddibeɣ ara. Eh ben, cette fois-ci, xedmeɣ-as abesbas. Rniɣ-as abesbas, sɛeddaɣ-t akk di la marinade-nni akken i d-twalam, xedmeɣ-as abesbas. Deg ubesbas-agi-ni, rniɣ-as diɣ taṭumaṭict, gezmeɣ-as-tt akk akkagi-ni ciṭuḥ. Teẓram nɣal yetteffeɣ-d s le poisson, isem-is, ubesbas. Teẓram, mi ara wen-iniɣ d ttewḥid, d ttewḥid. Rniɣ-as iferrawen n rrund, zɛiṭra, akka la tettwalim. Après, serseɣ sufella taḥutiwt-nni-inu. Nniɣ-awen taḥutiwt-agi n talmut meqqret, gezmeɣ-tt en deux akkagi-ni. Après, mi tt-gezmeɣ akk akkagi diɣen, tagi ur ken-ɛniɣ s unegzum, xedmeɣ-as les tranches akkagi, le citron, yettak-as diɣ lbenna aṭas, aṭas ar daxel. Twalam-iyi-d amek. Après, xedmeɣ-as, après sufella, xedmeɣ-as zzit diɣ uzemmur. Akkagi sufella, xedmeɣ-as le papier cuisson, rniɣ-as le papier aluminium, rriɣ-tt ar lfur. Acu ara wen-iniɣ i lfur? Teqqim akkenni waḥed 45 minutes. Ur skiddibeɣ ara. 45 minutes-agi-ni, mais lfur ur c-cɛileɣ ara mliḥ. Normal kan, wali, après mi walaɣ yewwa, c'est bon. Acu s-xedmeɣ? Ttekkseɣ-as aɣummu-nni, yettkemmil ciṭiṭuḥ akkenni bac akkenni, isem-is, ad d-wwdiɣ sufella yakk akkagi, ccɣel ad d-izwiɣ akkagi ciṭuḥ lḥut-agi-ni. Walit-tt amek i d-iffeɣ. Teẓram neɣ ala, wellah, fiḥel ma gguleɣ-awen-id, yeɛni s wellah. Teẓram neɣ ala, yeffeɣ-d ubesbas-agi-ni d ttewḥid, d ttewḥid, d ttewḥid kan, d ayagi-ni. Dagini, akka la tettwalim, ha-t-an amek i t-id-xedmeɣ. Walit tura dagini mi wen-nniɣ belli di tlemmast ur yesɛi ara lḥut-agi-ni isennanen, yeɛni wid iḥemmlen lḥut. Wid, bien sûr, wid yessnen, ssnen. Setteɣ lḥut, ttawiɣ-d akk chaque fois, ur n-skiddibeɣ ara, ḥemmleɣ ad beddleɣ. Chaque fois ad d-awiɣ. Iba, tagini, taḥutiwt-agi d-wwiɣ tikkelt-agi-ni. Teẓram, tif akk, icba-yi-d Rebbi le goût n tḥutiwin-nni, yerna nekki chaque fois mi ara ruḥeɣ ad d-aɣeɣ, ttawiɣ-d lḥut sauvage, ḥemmleɣ lḥut sauvage. Ur ḥemmleɣ ara win ad ttṛebbin parce que yesɛa ara yakk le goût. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.